Benx sieqv dorn ninh mbuo liuc leiz mbenc deix ga'naaiv mbenc, yie dangx mbenc naaiv wuov, zorng nzueic nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mbenc ziangx daaih hietv jienv, ninh mbuo maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv hnamv jienv tengx jienv fin-saeng, tengx ninh mbenc, tengx ninh zoux benx retire nyei party, retire nyei yinh. Yiem naaiv laengz zingh ninh mbuo yietc zungv, ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei tengx jienv zoux oc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv dauh naaiv benx Jiem Mengh Dorh leiz-baaix nyei. Naaiv ninh mbuo i dauh yiem, gorngv mbuo gorngv deix waac maah. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv mbenc gong, njang hnoi nyei gong nor wuov, yie mbuo fin-saeng, fin-saeng Zanc Zoih, Leiz Zanc Zoih ninh dingh gong, yie mbuo mbenc daaih horc ninh dingh gong hnoi. Dauh naaiv Jiem Nyaanh, Jiem Mengh. Yie Bienh Jiem Mengh oc. Yie maaih buonc caux jienv ninh mbuo dengv gong lorz haic haaix lorqc maaih zoux nyei mv baac a'hneiv zipv mienh muoz-doic oc, ninh mbuo caux jienv mbuo hoc yie mbuo nyei fin-saeng yaac ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic ninh zoux gong longx haic. Yaac daux gaux weic yietc zungv nyungc-nyungc haih zoux duqv ziangx weic Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh, laengz zingh ninh mbuo i dauh benx bieiv zeiv yiem naaiv liuc leiz naaiv jiu-baang. Laengz zingh, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Naaiv wuov Leiz Zanc Zoih retire aqv, ninh dingh gong aqv. Ninh dingh gong aqv, taux ziangh hoc dingh gong aqv, ninh dingh aqv. Ninh zoux duqv 30 lengh hnyangx, 33 hnyangx zoux lingh bieiv yiem naaiv Merced jiu-baang. Laengz zingh. Naaiv ninh doqc, dongh ninh doqc sou wuov norm ziangh hoc duqv zipv nyei piux. Ninh duqv ndongc jienv muoc duqv doqc ziangx sou liuz, bieqc daaih zoux lingh bieiv yiem naaiv Merced jiu-baang. Ninh daaih yiem naaiv mingh doqc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun cong-mengh, bun qaqv, bun za'eix ninh doqc ziangx sou yaac aengx zoux gong daaih 30 lengh hnyangx. Za'gengh kouv haic nyei, zoux dauh mienh naaiv mungv hec. Za'gengh aqc haic nyei, mv baac ninh maaih noic maaih qaqv maaih cong-mengh nyei zoux, zoux taux ziangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh maaih qaqv nyei zoux. Laengz zingh. Jiem Nyaanh, Seux Jiem Nyaanh. Ninh mbuo dorh nzung mienh. Mv deix naaiv yietc guanh nyei daaih mbenc, mbenc naaiv mbenc dieh dangx lo haic. Dauh nyei saeng-liuh. Mv dauh naaiv Ken. Mv dauh naaiv dongh zoux YouTube wuov dauh aqv. Mv dauh naaiv daaih zoux YouTube wuov dauh. Dauh youz Ken Paan mv dauh. Ninh yietc dauh nyei ziouc zoux gong longx gau, laengz zingh. Ih hnoi naaiv ninh mbuo mbenc ziangx dieh dangx, mbenc ziangx daaih zoux naaiv wuov Leiz Zanc Zoih nyei retirement. Zanc yie ziux diqv dien naaiv hnangv oc. Mv dauh nyei Fu Linh, mv dauh Fu Dorngh, benx muoz-doic. Daaih yaac waanc mv buatc. Daaih ninh mbuo i muoz, ninh mbuo naaiv zorc qiex, bungx qiex zoux baaux nzung lo haaix fai ndie guitar lo haaix, nduon di lo haaix yietc zungv yiem naaiv ninh zorc qiex ninh mbuo. Dauh saeng-liuh, wuov dauh Fu Dorngh, Fu Dorngh benx ninh gorx, dauh benx youz ninh mbuo i muoz lorqc. Mv baac yietc dauh cuotv yietc nyungc mbuox oc. Mv fei naaiv, mv dauh Fu Linh, ninh mbuo daaih benx yietc zungv muoz-doic nzengc, douz deix muoz-doic. Laengz zingh. Naaiv yaac waanc, mbuo bungx mienh bungx yaac waanc. Zoux bieiv zeiv yiem naaiv jiu-baang. Yie mbuo daaih naaiv mbenc ziangx daaih zoux yie mbuo nyei fin-saeng retire maengx oc. Ziangh hnoi yie mbuo mbenc ziangx, yie mbuo mbenc ziangx nzengc ndiev nzengc. Ziangh hnoi mbuo gamh nziex naaiv se gorngv mbuo mv gaengh naaiv daaih caux yie mbuo oc, yie mbuo mbenc ziangx ga'naaiv camv liemh mbuo nyei zouv jiex oc. Gorngv haaix dauh buatc naaiv daaih oc, yie mbuo yiem mbuo-seix. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv mbenc dorngx daaih, ziangh hnoi yie mbuo mbenc donx hnaangx oc, lengc jeiv nyei hoc wuov Zanc Zoih fin-saeng ninh zoux Tin-Hungh nyei gong daaih duqv 33 hnyangx liuz, ninh dingh njiec oc, hitv wuov dingh gong oc. Nor yie mbuo jiu-baang duqv mbenc jienv lai-hnaangx yaac ziangh hnoi maaih mienh camv nyei daaih hoc ninh dingh gong nyei hnoi oc. Naaiv heuc haaix nyungc? Yunh Sengx. Yie Yunh Sengx oc. Haaix nyungc mienh nor? Yie Lorz Zanc mienh. Lorz Zanc mienh, Zanc Yunh Sengx fin-saeng oc. Yiem Taiv deic wuov, ninh yaac yiem naaiv Merced zoux gong yiem naaiv liuz aengx nzuonx huaav Taiv deic mingh, ih zanc zoux gong yiem wuov Taiv deic mingh, ih zanc ninh aengx nzuonx naaiv daaih nziaauc i ziex hlaax nyeic liuz, ninh aengx nzuonx huaav Taiv deic, ninh daaih zoux gong yiem huaav lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv daaih taux caux jienv houc, caux jienv zoux gong lorqc, haiz zoux kouv gau lorqc. Laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun ninh mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh camv meih mbuo caux jienv mangc. Tov daux gaux weic jienv ninh oc. Ninh zoux gong kouv haic nyei yiem wuov Taiv deic goux jiu-baang ziex norm jiu-baang oc. Ninh yietc norm อาทิตย์ naaic mingh ziex norm jiu-baang nyei zunh doz. Tov meih mbuo ndau wuov daux gaux weic ninh oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv nyei youz, youz Aalon, ninh tengx jienv zoux gong kouv gorx. Ninh mbuo zoux naaiv dangc zoih hiaang, zoux gong yiem naaiv laangz zaangc nor mangc ninh mbuo muoz-doic zoux gong, zoux nyanc zoux hopv. Ninh mbuo zoux zouh nyei mienh wuov dongh naaiv, ninh mbuo opv orv naaiv, mbuo tengx jienv zoux. Dongh wuov dauh opv orv dauh maiv buatc mi'aqv, jiex haic. Dauh Yunh Sengx fin-saeng yaac daaih tengx jienv zoux. Maaih camv nyei lorqc, yietc zungv dauh yaac deix yietc zungv yiem naaiv. Maaih ziex dauh, deix yietc zungv zoux gong nyei mienh, zoux sieqv dorn, zoux hnaangx lo haic. Dauh leiz, Zeuz Jiem Hinv fin-saeng, dauh nyei youz suiv jiuh mbuo, caux jienv nyei jaa-muoc. Mangc ninh caauv lai caauv njiec. Gengx gengx gauh lorqc, ninh mbuo yietc zungv zoux gong gengx gauh. Ninh dauh Yunh Sengx dongh naaiv ni, aengx gaax, o, mangc gaax, mangc gaax. Uv, naaiv gengh zoux duqv kuv gau, mangc gaax naaiv. Gengh se kuv haic loh naaiv. Aengx zingh naaiv jiuh, zoux gong kouv kouv ninh mbuo. Dauh dorngh dongh naaiv nor, opv orv dongh dauh aqv. Nzauh ninh opv deix, dongh orv. Naaiv ninh mbuo zoux bun fin-saeng dingh gong hitv kuonx nyei yinh, mbenc ziangx nzoih nzengc hietv jienv naaiv, ih hnoi lorqc hietv deix dangh. Nduoh norm ziangh hoc koi daaih liuz, bun mienh bieqc daaih laanh deix ga'naaiv liuz daaih. Naaiv dongh naaiv leiz zanc zoih, Pastor Chan Choi Seli, ninh dingh gong hitv kuonx liuz, zoux buangv ziangh hoc mi'aqv. Dauh nyei youz wuonh jien zoux gong kouv gorx ninh. Deix maaih yietc guanh nyei naaiv, sieqv dorn nyei naaiv zoux gong. Deix opv jienv orv, buov jienv orv liuz, deix wuov paaix guaa lo haaix, zoux guaa lo haaix nyungc. Laengz zingh sieqv dorn camv gauh lorqc, zoux gong kouv gauh. Haiz nyei nyei weiv mbuo yiem Sacramento. Yie nyei mbuox heuc Jiem Fioux fai? Jiem Fioux fin-saeng oc. Ninh benx fin-saeng. Ninh mbuo daaih caux jienv daaih houc wuov Zanc Zoih fin-saeng dingh gong nyei hnoi. Laengz zingh ninh mbuo daaih. Maaih gorngv joux waac jienv. A'hneiv duqv daaih buangh mienh muoz-doic janx-ceqv yiem naaiv Merced jiu-baang. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec yiem naaiv. Laengz zingh. Laengz zingh camv oc. Naaiv yie dorn nauz, dauh cing yie heuc gaav haaix nor heuc mv baac daaih heuc muoz mv baac lorqc, dauh nauz mv baac nyei miangh wuov. Laengz zingh. Laengz zingh ninh mbuo daaih yiem Texas daaih ninh mbuo go gau lorqc, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv duqv gapv zunv yiem naaiv. Weic Ziouv nyei en longx haic bun mbuo oc, mv zeiz mbuo mv haih duqv gapv zunv daaih hnangv ih hnoi nor. Yie mbuo duqv dingc daaih a'hneiv haic weic zuqc Zanc Zoih fin-saeng, fin-saeng Nyaam, nyei gorx nyei Nyaam, ninh mbuo yaac za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng, ndongc Merced jiu-baang gengh daaih lauh haic aqv. Mv zeiz hnyangx baav, 30 lengh hnyangx, za'gengh lauh nyei oc. Ninh yaac za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc ninh nyei qaqv, longc nzengc ninh sienx fim, longc nzengc ninh nyei fiem-fingx fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv ndongc haaix kouv, ninh yaac dorh jienv Merced jiu-baang. Mv gunv camv deix zoqc dauh, ninh yaac mv guangc Merced jiu-baang. Ninh yaac souv jienv, dengv jienv jiu-baang mienh mingh oc. Laengz zingh camv haic. Weic zuqc ih zanc ninh yaac maaih zeqc naanc daaih. Ninh kouv gorx mv baac duqv ziex hnyangx, ninh yaac daaih dengv jienv mingh. Ninh mv guangc ninh nyei gong. Ninh ndongc haaix zoux duqv duqv, ninh yaac longc hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh oix ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh benx Ziouv nyei kuv bou. Laengz zingh nyei gorx nyei nyaam camv haic oc. Ih hnoi weic nyei gorx nyei nyaam nyei ndongc wuov dingh gong nyei hnoi aqv, weic zuqc ninh gox aqv, ninh kouv, ninh mingh mv duqv. Liuz yie mbuo a'hneiv haic, ndamc-mbenc norm mingh daaih zipv ninh. Da'yietv fu-sux Tin-Hungh, da'nyeic zipv nyei gorx nyei nyaam longx hnangv doic. Da'faam zipv taux meih mbuo ziex norm jiu-baang mienh muoz-doic. Gengh longx hnyouv haic duqv buatc meih mbuo, meih mbuo yaac a'hneiv, tengx jienv ninh mbuo a'hneiv daaih gapv zunv. Mv gunv ninh mbuo jiu-baang ih zanc faix nyei maiv haaix hlo, mv baac mbuo yaac mv guangc ninh mbuo, mv guangc nyei gorx nyei nyaam hnangv doic. Meih mbuo daaih tengx jienv mbuo a'hneiv, longc nyei gorx nyei nyaam mbuo ih hnoi norm mingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo camv-camv nyei oc. Laengz zingh camv. Meih mbuo daaih baengh orn nyei daaih taux naaiv, hitv deix meih mbuo nzuonx yaac duqv baengh orn nyei nzuonx taux dorngx. Tov Tin-Hungh